علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا مدى للهدى طلع البدر علينا إنساني يا الوداع وجب شكر علينا وداع للهدى. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwajjihu ihtiramana ila sahibil ma'ali wal makarim muassis mahadikatul nadal islami almarhum al-maghfur la sayyidina al-walid Abu Yaki Haji Dr. Radas Burhanuddin Marzuki bin Haji Marzuki rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'ah. Nuwajjihu ihtiramana ila sahibil fadilati was sa'adah mudiri mahadikatul nadal islami al-ustadz Muhammad Irfan Zidni hafizahullah ta'ala. Nuwajjihu ihtiramana إلى صاحب الفضيلة العلامة الشيخ أنس محمد عدنان الشرفاوي والشيخ مرئي حسن الرشيد حفظه الله تعالى ولجميع الحاضرين في هذه الجلسة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد فخر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهلا. أما بعد فلكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول دعا داعي العناية فاستجبتم وبادرتم من الفضل الجزيل وصلتم واجتمعتم واتصلتم فكان الوصل فائدة الوصول نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول. السادة والسيدات أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الجلسة المباركة بمناسبة الرحلة العلمية لفضيلة الدكتور أنس محمد عدنان الشرفاوي وفضيلة الدكتور مرئي حسن الرشيد في بلادنا إندونيسيا. أيها الحاضرون أسعدكم الله تعالى. نطلب السماحة منكم لأن أجلس أمامكم كرئيس الجلسة في هذا اللقاء المبارك. ترتيب جلستنا اليوم: الأول الافتتاح ويليه الكلمات ويليه الاختتام. فنبدأ ونفتح هذا البرنامج بقراءة سورة الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضر النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
ننتقل إلى برنامجنا الثاني وهو كلمات الاستقبالية التي سيلقيها مدير معهد كوتندال الإسلامي الأستاذ عرفان زيدني، فيتفضل مشكورا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azimi, amma ba'd. Al-mukarram ضيفنا اليوم بل ضيوفنا بل نحن ضيوف في حضرته فضيلة العلامة الشيخ الدكتور أنس محمد عدنان الشرفاوي حفظه الله تعالى، الأستاذ في جامعة الإمام الشافعي الأسبق وعضو لجنة التحقيق في مكتبة دار التقوى ومكتبة دار المنهاج، والأستاذ في معهد دار الحديث الأشرفية بدمشق، وفضيلة العلامة الشيخ الدكتور مرعي حسن الرشيد حفظه الله تعالى، الأستاذ في جامعة الإمام الشافعي الأسبق وعضو لجنة التحقيق في مكتبة دار الدقاق بدمشق. رحب ويرحب معهد قطر الندى الإسلامي بفضيلتكم وتشرفنا بكم ونورتمونا نوركم الله، فمرحبا بكم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد صدق النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال كما رواه ابن عباس وأخرجه الطبراني: اللهم بارك لنا في شامنا فأنتم أهل الشام استحققتم دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقبل أن أنتهي من الكلام وعن إذنكم اقتبست وسأقتبس ما قاله الرواس رحمه الله حيث قال: العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول، قوم إلى الله قد زمت عزائمهم وحبلهم بحبال الله موصول، قوم على الملة السمحاء قد فطروا وشأنهم عن كتاب الله منقول، أعطاهم الله ما شاءوا وأكرمهم بل وأكرمكم، كذاك قال الذي وافاه جبريل: يا ربنا خذ بنا قلبا لساحتكم لنستريح ويمحى القال والقيل، واجعل لنا معكم من حالكم سببا فأنت يا ربي مسؤول ومأمول. مرحبا بكم يا فضيلة ضيفنا الكريم وضيوفنا الكرام في هذا المعهد العتيق، فهذا المعهد معهدكم ونحن طلابكم ونجلس تحت أقدامكم، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننتقل إلى برنامجنا الثالث وهو محاضرة علمية التي سيلقيها أولا فضيلة العلامة الشيخ الدكتور أنس محمد عدنان الشرفاوي، فليتفضل مشكورا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fakhri al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqtin wa hin. Puja puji syukur sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman katsiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wahai Tuhanku, sungguhnya aku menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat besar. Maka ampunilah dosaku, sungguhnya tiada yang bisa mengampuni dosa kecuali Engkau. As'alullah subhanahu wa ta'ala li wa lakum ya ayyuhal ikhwah an yu'ida 'alaina min rahmatihi wa min barakatihi subhanahu wa ta'ala wa an ya'umma al-jami' fi nadrati ridwan wa qabul minhu 'azza wa jalla. Dan kami meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita rahmat dan ridha kepada kita, dan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita kepada orang-orang yang senantiasa diberikan keridhaan darinya. Wa innani la ara bihamdillah wujuhan nayyira. Karena aku pada saat ini melihat muka-muka yang sangat-sangat bercahaya. Innama hadhihi wujuh an-nayyira innama nuwirat bimahabbati Nabi alaihi salatu wassalam. Cahaya yang ada pada muka-muka ini tentu saja datang dari cahaya kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nuwirat bittiba'i sunnatihi zahiran wa batinan. Dan tercerahkan dengan cahaya mengikuti sunnah secara zahir dan batin. Kana fadilatul Syekh Mar'i hafizahullah وأنا جئت بخدمته إلى هذه البلاد قد أخبرني بهذا اللقاء الطيب المبارك. Sebelum saya datang ke sini, Syekh Mar'i yang beliau bilang bahwasanya beliau datang ke sini untuk khidmah kepada Syekh Mar'i, tawaduan beliau telah menceritakan tentang ma'had yang penuh berkah ini. وطلب مني أن تكون الكلمة عن شحذ الهمة علو الهمة. Dan beliau meminta kepada saya untuk berbicara tentang tingginya semangat seorang pelajar. وكنا قد رتبنا ترتيبا حسنا ولكن هذا الترتيب كان قد تغير وتبدل. Sebenarnya kita sudah mempersiapkan sebuah acara, tapi ternyata ada perubahan dalamnya. على أن يفتتح الكلام ويختتمه وأن أذيل عليه. Harusnya yang membuka dan menutup adalah Syekh Mar'i, Syekh Anas yang melengkapi. وأنا لن أغير هذا البرنامج. Dan saya nggak bakal merubah apa yang sudah Syekh Mar'i tetapkan. ولذلك إن شاء الله تعالى نستمع إلى كلمتين بشحذ وعلو الهمة في فضيلة الشيخ مرعي وبعد ذلك أذيل على كلمته. Makanya sekarang kita dengerin apa yang akan Syekh Mar'i berikan, nanti kemudian akan dilengkapi oleh Syekh Anas. Kepada Syekh Mar'i dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi syarrafa talibal ilmi bi an takuna al malaikatu tada'u ajnihataha lahu ridan bima yasna'. Segala puji bagi Allah yang telah memuliakan para penuntut ilmu dengan menjadikan para malaikat membentangkan sayapnya kepada para penuntut ilmu karena mereka ridho dengan apa yang mereka lakukan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga para sahabatnya dan para keluarganya. Alladzi qala li sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, ya ibn Umar, dinaka dinak, innama huwa lahmuka wa damuk, khudh 'anil ladzina istaqamu wa la ta'khudh 'anil ladzina malu. Yang berkata kepada seorang sahabatnya itu Sayyidina Abdullah bin Umar, wahai Abdullah bin Umar, perhatikanlah agamamu,
dan ambillah agamamu dari orang yang istiqomah, dan jangan ambil dari orang yang menyimpang dari agama. وأنتم أيها الإخوة والأحباب في هذا المعهد المبارك، معهد قطر الندى الإسلامي الذي أسس على منهج أهل الاستقامة كما أخبر الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan kalian semua yang bersekolah, yang menuntut ilmu di Ma'had Qatrun Nada, yang ma'had ini dibangun dan diasasi oleh sesuatu yang berlandaskan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فرحم الله الكياهي الحاج برهان الدين مرزوقي وأعلى درجاته في عليين، فإنه أسس هذا المعهد على منهج أهل السنة والجماعة الذي وصفه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بكونه منهج أهل الاستقامة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kasih sayangnya kepada pendiri ma'had ini yang telah membangun ma'had ini dengan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah ini adalah manhajnya para ahlul istiqamah. ورحمه الله وأنزل على قبره مزيد شآبيب رحمته، فقد التقيت به في هذا المعهد، وكان قد دعاني إلى حفل مولد الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم، واطلعنا على المناهج المقررة فيه، فكانت مثالا لهذا المنهج، منهج أهل الحق. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan kasih sayangnya ke dalam alam kuburnya. Beliau pernah bertemu dengan muassis hadzal ma'had, pendiri pesantren ini, dan ketika itu beliau diundang untuk datang ke sini untuk menghadiri suatu acara Maulid Nabi Muhammad SAW, dan ketika itu beliau diperlihatkan oleh pendiri pesantren ini muqarrar atau kitab-kitab yang dibaca di pesantren ini, dan beliau katakan semua kitab yang dibaca ini adalah kitab yang menjadi contoh untuk ma'had yang berlandaskan Ahlus Sunnah wal Jamaah. فأنتم أيها الأحباب في معهد على منهج أهل الحق، وهذه نعمة عظيمة كبيرة. Dan kalian wahai seluruh santri yang bersekolah di Ma'had Qatrun Nada, kalian di sini digembleng dengan manhaj, dengan metode, dengan pembelajaran yang sesuai dengan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang mereka itu adalah para manhajnya para ahlul haq, para orang-orang yang istiqamah. فلو يسأل كل واحد منا نفسه سؤالا: من الذي أحضرني وأدخلني إلى هذا المعهد، معهد على منهج أهل الحق؟ ومن الذي أدخل أولئك الذين في معاهدهم البدع والضلال وقلة الأدب مع الجناب المحمدي وقلة الأدب مع المولى سبحانه وتعالى؟ من الذي جاء بكم إلى هنا؟ ومن الذي أجلس أولئك في ذلك المكان؟ إنه توفيق الله تبارك وتعالى. Seandainya kita bertanya kepada diri kita sendiri, siapa yang memasukkan kita, siapa yang menggiring kita semua, siapa yang menggiring kalian semua para santri untuk bisa bersekolah di pesantren yang manhajnya adalah manhajnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan siapa yang memasukkan mereka, orang-orang yang bersekolah di pesantren-pesantren yang punya manhajnya adalah manhaj Ahlul Bid'ah, yang di sana mereka diajarkan untuk su'ul adab kepada Nabi Muhammad SAW, maka jawabannya adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Idzan antum fi ni'matin 'azimah. Maka sesungguhnya kalian saat ini berada dalam kenikmatan yang sangat agung. Madza yajibu 'alaina hatta nashkura hadhihi an-ni'mah? Kemudian apa yang harus kita lakukan
untuk kita bersyukur atas kenikmatan yang agung ini? ماذا يجب علينا أن نقدمه حتى نعترف بفضل المولى عز وجل علينا وتوفيقه إيانا في أن سلكنا في هذا الطريق؟ Dan apa yang harus kita lakukan, apa yang harus kita berikan supaya kita bisa mensyukuri apa yang telah Allah berikan kepada kita, yaitu berjalan di jalan yang benar ini. الواجب عليكم أولا أيها الأحباب أن تصرفوا أوقاتكم كلها لطلب العلم ولتحقيق أنكم طلاب تضع الملائكة أجنحتها لكم من أجل أنكم سلكتم هذا الطريق الموصل إلى رضا الله سبحانه وتعالى. Yang harus kalian lakukan adalah kalian menghabiskan waktu kalian untuk mempelajari, untuk mendalami ilmu-ilmu yang ada di pesantren ini. Kemudian antum menjadi tulab, menjadi para santri yang memang berhak para malaikat mengadahkan sayapnya kepada kalian. فأنت عندما تصرف وقتك كله من أجل العلم تكون قد أثبتت أنك تشكر الله عز وجل على هذه النعمة. Ketika kalian menghabiskan waktu kalian untuk belajar ilmu agama, belajar ilmu yang ada di pesantren ini, maka sesungguhnya kalian telah meyakinkan bahwa kalian benar-benar pantas mendapatkan nikmat tersebut. ولكنهم قديما قالوا إن هذا العلم فحل ولا يناله إلا الفحول من الرجال. Dan para pendahulu kita mengatakan bahwa ilmu adalah sesuatu yang berharga dan tidak mungkin sesuatu yang berharga ini didapatkan kecuali oleh orang-orang yang mempunyai semangat yang kuat. فلا تظن نفسك أنك تكون عالما إذا كان وقتك كله يضيع في الأوقات الفارغة والأعمال التي لا تجدي والتي لا تكون سببا موصلا إلى الجد والاجتهاد. Jangan kalian pernah berharap bahwa kalian akan menjadi seorang yang alim kalau waktu kalian hanya dihabiskan untuk sesuatu yang tidak berharga. ولذلك أيضا قالوا إن هذا العلم إن أعطيته كلك أعطاك جزءا منه فما بالك إذا أعطيته جزءا من وقتك ماذا يعطيك؟ ما يعطيك شيئا، ما تصير عالما إلا إن صرفت وقتك كله للعلم. Dan para ulama kita juga mengatakan bahwa ilmu itu kalau kita serahkan semua waktu kita untuk ilmu, maka ilmu akan memberikan sebagiannya saja untuk kita. Apalagi kalau kita hanya memberikan waktu kita sedikit untuk ilmu, apakah ilmu akan memberikan kita sesuatu yang banyak? ولذلك أيضا قالوا أو فيما قال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم احرص على ما ينفعك. Maka Nabi Muhammad SAW bersabda, jagalah atau perhatikanlah apa yang bermanfaat untukmu. ومن أحسن ما ينفعك وأن تحرص عليه أن تصرف وقتك إلى هذا العلم وإلى طلبه. Dan sesuatu yang paling bermanfaat untuk kalian pada saat ini adalah menyerahkan atau memfokuskan semua waktu kalian untuk ilmu. فحذاري أن تضيع وقتك فيما يلهي. Maka hati-hatilah untuk memakai waktu kalian untuk apa-apa yang tidak memberikan manfaat kepada kalian. فالوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع. Waktu adalah sesuatu yang paling berharga untuk kalian jaga. Jika kalian abaikan waktu, maka waktu tersebut akan menghilang begitu saja. فأول باعث يبعث طالب العلم على الجد والاجتهاد هو تنظيم وقته. Dan sesuatu yang membuat seorang santri itu bisa memberikan sesuatu yang bermanfaat adalah dengan mereka menjaga atau mengatur waktunya dengan baik. ومن نظم وقته وصل إلى الجد والنجاح والاجتهاد بل ووصل إلى درجة أنه دخل في دائرة أهل العلم الذين رضي الله تعالى عنهم. Dan siapa yang menjadikan waktunya adalah waktu yang bermanfaat, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan dia orang yang pantas untuk mendapatkan ilmu, bahkan mereka termasuk orang-orang yang
ahlul ilm, seorang ulama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. فالخطوة الأولى في الهمة تنظيم الوقت. Dan langkah pertama untuk menjadi seorang yang sukses adalah mengatur waktu. لذلك نجد أن العلماء يحرصون على وقتهم أحسن أو أكثر ما يحرص أحدنا على الدرر والجواهر. Maka kita temukan para ulama kita begitu mereka sangat menjaga waktu mereka. Bahkan mereka menjaga waktu mereka melebihi mereka menjaga sesuatu yang berharga yang mereka miliki. وكان سيدنا العارف بالله الشيخ أحمد الحبال الرفاعي رضي الله عنه يقول الأنفاس الماس، يعني الوقت النفس الذي يصدر منك اعتبر أنه قطعة ثمينة من الألماس والجواهر. كيف تحافظ على هذا الوقت؟ الأنفاس الماس. Bahkan seorang ulama Syekh Ahmad Habban Ar-Rifai mengatakan nafas itu seperti sesuatu yang berharga. Kalau kita menjaga nafas kita, setiap kali kita bernafas adalah nafas yang menghasilkan sesuatu yang bermanfaat, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kita orang-orang yang berhasil. ولذلك نجد أنهم إذا أرادوا أن يحرصوا على التأليف يسمون كتبهم كما سمى الشيخ عبد الفتاح أبو غدة كتابه قيمة الزمن عند العلماء. Maka sebagaimana mereka menjaga waktunya, mereka ketika mengarang kitab mereka berikan nama kitab tersebut sebagaimana yang dilakukan oleh Syekh Abdul Fattah Abdul Ghuddah. Beliau mengarang sebuah kitab dan beliau namakan kitab tersebut Qimatuz Zaman 'indal Ulama, yaitu berharganya ilmu di pandangan para ulama. ولذلك أيضا إذا ما وجدت من نفسك يا أيها الطالب فترة في الهمة كسل في بعض الأحيان، تقاعس عن ذلك البرنامج الذي وضعته من أجل أن تنظم وقتك، لا تستغرب، فهذا أمر طبيعي جدا من طبائع البشر كلهم ومن عاداتهم، فلا يكن هذا الفتور سببا لانصرافك عن الجد والاجتهاد في تحصيل العلم. Maka ketika kalian menemukan saat-saat ketika kalian merasa malas, ketika kalian merasa tidak punya semangat untuk mempelajari ilmu, maka itu adalah sesuatu yang sangat lumrah, sesuatu yang sangat biasa terhadap seorang yang menuntut ilmu. Akan tetapi sesuatu tersebut, kemalasan tersebut jangan menjadi sebab kalian untuk berpaling dari ilmu tersebut. وإذا ما حصل معك هذا الفتور أو هذا التقاعس اذهب إلى أهل الهمم واصحبهم، ابحث عن طالب مجد مجتهد اصحبه، سنشد عضدك بأخيك، اصحب من ينهضك حاله ويدلك على الله عز وجل مقاله. Ketika kalian berada dalam posisi tersebut, maka carilah teman, carilah orang yang sedang bersemangat dalam menuntut ilmu. Ya, ishab, temanilah, dekati mereka, ambillah semangat dari mereka. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Athaillah Sakandari, temanilah, carilah orang yang bisa mengantarkan kalian kepada semangat dan bisa mengantarkan kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. وأيضا إذا حصل معك هذا الفتور ارجع إلى رسالة صغيرة لشحذ همة طالب العلم في الإقبال على الجد والاجتهاد، وهي نصيحة ابن الجوزي لولده لفتة الكبد في نصيحة الولد. هذه الرسالة مهمة جدا من أجل أن تشحن أو تشحذ هذه الهمة في سبيل متابعة الطريق إلى العلم والجد والاجتهاد. Dan jika kalian berada dalam posisi tersebut, posisi yang tadi disebutkan, maka bisa kalian membaca salah satu tulisan yang singkat yang dikarang oleh Ibnu Jauzi yang judulnya adalah Laftatul Kabid ila nasihati alwalad. Laftatul Kabid ila nasihati alwalad. Nasihat risalah tersebut, kitab tersebut, kitab kecil, jika kita baca insyaallah
apa yang tadi membuat kita merasa malas bisa kembali menjadikan semangat kita. والكلام عن الهمة وعن تنظيم الوقت وعن الباعث في الجد والاجتهاد طويل يا أيها الأحباب. Maka kalau kita berbicara tentang semangat belajar tentang sesuatu yang bisa mengantarkan kita kepada semangat untuk menuntut ilmu, maka itu adalah pembicaraan yang sangat luas. لكن الخطوة الأولى كما أسلفت هي تنظيم الوقت. Akan tetapi langkah pertama yang penting harus kita lakukan adalah mengatur waktu kita. وأن تستشعر أن كل نفس من أنفاسك هو عبارة عن درة ثمينة. Dan kita harus merasa setiap nafas yang kita hembuskan adalah sesuatu yang sangat berharga buat kita. وأن تصحب أهل الهمم حتى تصير منهم. Dan kalian berteman dengan orang-orang yang memiliki semangat supaya kalian bisa menjadi seperti mereka. وهذا ما أردت أن أبوح به في هذه العجالة من الوقت. Dan ini yang ingin saya sampaikan kepada kalian di waktu yang singkat ini. وهو الأمر الأول. Dan itu adalah langkah pertama. وأما الأمر الثاني Dan poin yang kedua, فهو أن أتقدم بجزيل الشكر والعرفان لفضيلة الشيخ عرفان. Dan poin yang kedua yang ingin saya sampaikan adalah saya mengucapkan banyak syukur dan terima kasih kepada مدير هذا المعهد المبارك. pada mudir ma'had ini yaitu Kiai Irfan. والذي بحاله يعلمك رضا الوالدين قبل مقاله. Yang dengan perangainya beliau mengajarkan kita tentang ridhonya, tentang berbakti kepada kedua orang tua sebelum beliau mengatakan sesuatu. فهو يتابع مسيرة والده الكياهي الحاج برهان الدين مرزوقي رحمه الله في نشر العلوم في هذا المعهد على المنهج الذي أسسه والده. Beliau telah mengikuti langkah-langkah yang dilakukan oleh walidnya untuk meneruskan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah yang ada di pesantren ini. وهذا غاية البر والرضا. Dan ini adalah puncak dari birrul walidain. نعم. وأيضا أريد أن أشكره على استضافته لنا في هذا المعهد المبارك. Dan aku juga ingin mengucapkan terima kasih atas sambutannya dari para santri yang ada di ma'had ini. وعلى إتاحته الفرصة للفقير أن يتكلم بهذه الكلمات التي ينصح بها نفسه أولا. Yang juga telah memberikan kesempatan untuk beliau menyampaikan suatu nasihat yang sesungguhnya nasihat tersebut adalah untuk dirinya sendiri. وأما الأمر الثالث. Dan yang ketiga yang ingin disampaikan oleh beliau, فهو أن أخبركم أن مرعي الرشيد ما عرف إندونيسيا إلا بسبب الشيخ أنس شرفاوي. Dan poin yang ketiga yang ingin disampaikan oleh Syekh Mar'i adalah bahwa Syekh Mar'i tidak akan tahu Indonesia tanpa adanya Syekh Anas. فالشيخ أنس الشرفاوي حفظه الله هو الذي جاء بالفقير والإخوة في جامعة الإمام الشافعي إلى هذه البلاد. Beliaulah Syekh Anas Syarfawi yang mengajak atau yang mengantarkan para masyayikh yang ada di Jamiah Imam Syafi'i untuk datang ke Indonesia dan mengajar di Jamiah Imam Syafi'i. لكنه جاء بنا وجلس معنا 3 سنوات ثم تركنا ورجع إلى بلاد الشام. Akan tetapi beliau ketika para masyayikh sudah datang, beliau tetap di Indonesia selama 3 tahun. Kemudian beliau musafir atau pergi meninggalkan Indonesia. وبقينا بعده 10 سنوات. Dan sisanya masyayikh yang tinggal di Indonesia selama 10 tahun tanpa kehadiran Syekh Anas. وكثيرا ما كنت أقول له أنت أحضرتني إلى إندونيسيا أنت أخرجني منها. Dan beliau sering mengatakan kepada Syekh Anas, ya Syekh Anas, ente yang dulu pernah bawa aneh ke sini, sekarang bawa aneh keluar lagi dari Indonesia. ولكن كتب الله عز وجل لنا أن نأتي في هذه الزيارة بمعيته وبخدمته في بداية هذه الرحلة العلمية وكانت فاتحتها في قطر الندى. Dan alhamdulillah pada saat ini beliau berdua bisa kembali datang ke Indonesia dan alhamdulillah untuk pembukaan safar dakwah beliau berada di Ma'had Qatrun Nada. وأنا أريد أن أذكر لكم شيئا من أوصاف الشيخ أنس من أجل أن نستفيد عندما يتكلم. Dan saya ingin menyampaikan beberapa poin tentang Syekh Anas supaya kita bisa
benar-benar mendengarkan ketika beliau berbicara. فالشيخ أنس الشرفاوي حفظه الله تعالى من العلماء الذين يندرون في بلادنا بلاد الشام. Syekh Anas Syarafawi ini adalah termasuk ulama yang sangat jarang yang ada di negara kami. لماذا؟ لأنهم يجمعون بين علم العقيدة وبين علم التصوف. Kenapa? Karena Syekh Anas ini adalah salah seorang ulama yang menggabungkan antara ilmu akidah dengan ilmu tasawuf. وهذا الجمع اليوم يكاد يكون نادرا. Dan ulama yang menggabungkan antara ilmu akidah dengan ilmu tasawuf pada saat ini termasuk ulama yang sangat jarang ditemui. من مزيد الباعث على الهمة في تحصيل العلم أن تفتح ليس آذان رأسك فحسب بل أن تجعل كلك آذانا فتسمع لكلامه وتنتفع منه. Dan salah satu cara untuk kita bisa mendapatkan ilmu adalah bukan hanya kita membuka telinga kita, akan tetapi kita jadikan seluruh tubuh kita adalah telinga untuk bisa mendengarkan nasihat dari beliau. فنسأل الله عز وجل أن يجعل جميع ما تحصل منا ومن الإخوة في تلك السنوات الماضية وما سيأتي في هذه الرحلة في صحيفته. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang telah terjadi di tahun-tahun yang lalu dan apa yang akan terjadi ketika safar ini semuanya di bawah amal kebaikan dari Syekh Anas. ونعود بالكرة إلى الشيخ أنس حتى نسمع منه معقبا على المنهج، معقبا على همة طلاب العلم، معقبا على هذا المعهد الذي تأسس على منهج أهل الاستقامة. Dan kita kembalikan kesempatan ini kepada Syekh Anas supaya bisa menyempurnakan apa yang tadi disampaikan oleh Syekh Mar. فكما بدأ معكم يعود إليكم. Sebagaimana dimulai dari Syekh Anas maka kembali juga kepada Syekh Anas. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أطيل عليكم يا أيها الإخوة، وأشكر أخي الشيخ مرعي على حسن ظنه وعلى ما تفوه به، جزاه الله عني كل خير، وأشكر القائمين على هذا المعهد المبارك ولا سيما مديري الذي يرعاكم يا أيها الإخوة بألحاظه ونفسه وينتخب لكم الخيرة من المناهج ومن الأساتذة بحمد الله سبحانه وتعالى. Saya tidak ingin berlama-lama. Yang pertama saya ingin mengucapkan rasa syukur saya kepada Syekh Mar'i atas apa yang telah beliau berikan kepada saya. Yang kedua, saya ucapkan rasa syukur saya kepada pendiri ma'had yang sudah membuat perkumpulan yang seperti ini, karena beliaulah juga yang telah memberikan seluruh nafas, seluruh pandangannya untuk mendidik kalian, dan beliaulah juga yang telah menyiapkan untuk kalian kurikulum yang baik untuk kalian pelajari. يا أيها الإخوة، فضيلة الشيخ مرعي ذكر لنا عالما جليلا محدثا كبيرا هو ابن الجوزي. Sebelumnya Syekh Mar'i sudah menyebut nama seorang alim muhaddits yaitu Ibnul Jauzi. وكان رضي الله تعالى عنه من حفاظه على وقته، شدة اهتمامه بالحفظ على الزمان والوقت، كان يستقبل ضيوفه من العامة في بيته. Saking beliau ingin menjaga waktunya, ketika ada tamu yang berkunjung kepadanya, maka ia jamu tamu-tamu tersebut di rumahnya. وهؤلاء الضيوف يا أيها الإخوة لا يصلحون لسماع العلم. Orang-orang yang datang tersebut tidak pantas, mereka bukanlah orang-orang dari golongan penuntut ilmu. وهو لا يريد أن يضيع وقته. Dan dia yang Ibnul Jauzi pun tidak ingin membuang waktunya begitu saja. فكان يأخذ القصب ويستقبل ضيوفه ويبدأ ببلي القصب حتى يكتب بهذه القصبات إذا ذهب الضيوف. Dan dia mengambil qasab, ya kayu, dan dipotong kayu-kayu tersebut sampai supaya hingga waktunya itu tidak terbuang begitu saja sampai tamu-tamu tersebut pulang. وبهذا يكون قد حافظ على وقته في عند وجود طلبة العلم وعند وجود العامة. Begitulah cara beliau menggunakan waktunya ketika yang datang itu merupakan santri atau penuntut ilmu, dan ketika yang datang merupakan orang-orang awam yang tidak tahu mengenai ilmu. وكان قد تحصل عنده براية كثيرة. Dan beliau sudah menghasilkan kitab-kitab dirayah hadis yang sangat-sangat banyak. فأوصى
بأن يسخن الماء الذي يغسل به إذا مات بهذه البراية تبركا بها. براية القلم هذه تكون قصبة عندما نبريها يتساقط منها أشياء، تجمع منها شيء كثير فجمعها وأوصى بأن يسخن الماء الذي يغسل به عندما مات بهذه البراية. Jadi kalau dulu itu menulis, membuat pena itu bambu itu digesek dalam sebuah tinta. Nah nanti ada air yang menetes dari tinta tersebut, dari gosokan bambu tersebut. Beliau berwasiat kepada orang-orang yang memandikannya ketika nanti beliau meninggal agar dimandikan dari air yang dihasilkan dari pena-pena tersebut yang beliau pakai untuk mengarang kitab. ونحن يا أيها الإخوة في معهد الحاج برهان الدين المرزوقي رحمه الله تعالى. Kita sekarang belajar di Pondok Pesantren Abuya Burhanuddin Marzuki rahimahullah. أحدثكم عن علامة مرزوقي كبير جليل. Saya juga ingin berbicara menceritakan kalian seorang yang sama namanya, yaitu Al-Allamah Marzuki Kabir. وهو فقيه مالكي جليل يقال له ابن مرزوق الحفيد. Seorang pakar fikih yang berazhab Hanafi yang orang-orang memanggilnya sebagai Ibnu Marzuq Al-Hafid, yaitu Ibnu Marzuq cucu. كان هذا العالم عالما موسوعيا إماما في كل العلوم. Beliau merupakan seorang yang menjadi referensi ensiklopedi dalam seluruh bidang ilmu pengetahuan. وكان من جملة ما ألفه يا أيها الإخوة كتاب عظيم جدا من 3 مجلدات ضخام شرح فيه البردة. Salah satu karya fenomena beliau adalah buku yang dikarang dalam 3 jilid yang merupakan syarah dari Burdah. سماه إظهار صدق المودة في شرح البردة. Yang beliau namakan dengan Idhar Sidqi wal Mawaddah. Mengungkapkan rasa kejujuran dalam kecintaan dalam syarah Burdah. وهذا العالم الجليل يا أيها الإخوة في يوم من الأيام رحل إلى بعض بلاد المغرب. Seorang alim ini, beliau Marzuki ini suatu saat pergi ke salah satu kota di Maroko. وكان من عادته أن يلقي الدرس بعد صلاة الفجر. Dari kebiasaannya beliau mengajar setelah selesai sholat zuhur. وكان من عادته أيضا أن يتلى بين يديه آية من كتاب الله سبحانه وتعالى يفسرها. Dan kebiasaan beliau ketika mengajar menyisipkan 1-2 ayat kemudian mentafsirkannya kepada para santri-santrinya. فقال لأهل تلك المحلة اقرأوا لي الآية الفلانية. Beliau minta kepada salah satu murid yang hadir dalam majelis itu untuk membacakan suatu ayat Quran. فأراد بعض أهل المحلة من العلماء الذين عندهم غيرة غير شرعية أن يحرجوه. Sebagian orang yang hadir dari kalangan ulama namun yang mempunyai niat buruk untuk menjatuhkan beliau mencoba untuk memberikan beliau ayat yang panjang. وأرادوا أن يظهروا بأنه من الجهلة وأنه ليس من العلماء. Orang yang tadi itu ingin memperlihatkan kepada para hadirin bahwasanya Al-Allamah Al-Marzuki ini bukan seorang alim, namun seorang yang bodoh. فاختاروا له آية عسرة التفسير. Maka beliau memilih ayat yang susah untuk ditafsirkan. وهي قول الله سبحانه وتعالى في بلعام بن باعوراء. وهي قول الله سبحانه وتعالى في بلعام بن باعوراء. Yaitu adalah firman Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan tentang Bal'am ibn Ba'ura. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Perumpamaannya adalah perumpamaan anjing yang kalau kita tinggalkan. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Kalau dia ditinggalin maka dia lidahnya akan menjulur, atau kalau kita urusin maka lidahnya juga menjulur. وما عساه المفسر أن يفسر في هذه الآية فيها ذكر كلب. Maka bagaimana dia akan mentafsirkan sebuah ayat yang menceritakan tentang anjing? ولكن هذا العالم كان قد أفنى وقته وزمانه في طلب العلم فصار كما قلت لكم إماما في جميع العلوم. Tapi jangan main-main. Orang ini merupakan seorang yang sudah menghabiskan seluruh waktunya untuk belajar, maka beliau menguasai semua keilmuan. ففسر هذه الكلمات القليلة في درس من صلاة الفجر إلى صلاة الظهر.
dan beliau menjelaskan tentang ayat yang pendek ini dari sholat subuh sampai sholat zuhur nggak berhenti-berhenti. وتحدث فيها عن أحكام الكلب وعن طهارته ونجاسته والخلاف في ذلك إلى غير ذلك مما يتعلق في هذه الآية. Beliau cerita dari subuh sampai zuhur tentang hukum anjing, tentang kesucian anjing, dan apa yang berhubungan dengan anjing dari waktu subuh ke waktu zuhur tanpa berhenti. ثم قال للحاضرين, kemudian ia katakan kepada orang yang hadir, كان قد ألف عالم محدث كبير يقال له أبو بكر ابن المرزبان. Seorang alim kabir, seorang alim besar yang namanya Abu Bakar ibn Marzuban telah mengarang كتابا سماه sebuah buku yang dinamakan dengan فضل الكلاب على كثير ممن لبس الثياب. keutamaan anjing di atas banyak orang yang memakai baju. وقال لهم الكلب من صفته الوفاء وهم كانوا قد خانوه فهو يغمز بهم. Dan beliau mengatakan bahwa dinukil dari kitab tersebut salah satu keutamaan anjing yaitu memiliki sifat setia. ولكن فيه صفة خبيثة. Dan di mana orang-orang banyak yang mempunyai sifat-sifat yang buruk. فإن اللص إذا دخل البيت وألقى للكلب قطعة لحم. Sesungguhnya seorang pencuri kalau dia masuk ke suatu rumah dan di rumah itu ada anjing, kemudian pencuri itu memberikan sepotong daging kepada anjing tersebut, باع صاحبه بقطعة اللحم هذه. باع صاحبه يعني بمعنى أنه لم يكن وفيا عند صاحبه بهذه القطعة من اللحم. Maka orang ini tidak setia terhadap yang mempunyai rumah. Maka anjing tersebut ketika melihat satu potong daging menjadi tidak setia kepada yang punya rumah tuannya. فنسأل الله سبحانه وتعالى يا أيها الإخوة جميعا لي ولكم وللقائمين على هذا المعهد المبارك أسأله سبحانه وتعالى الصدق والتوفيق والإخلاص ودوام النعم وحسن الختام والحمد لله رب العالمين. Dan pada penutup kalam ini kami meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan kepada seluruh orang yang mempunyai andil dalam ta'lim dalam ma'had ini, menambahkan kepada mereka sidq, kejujuran, taufik dan ikhlas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada akhirnya kita tutup dengan kata alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin ala hadzal liqa. Syukran lakum ayuha sadah ala hadzal kalimat at-thayyibat. Fa akhir barnamijna al-yawm wa al-ikhtitam wa ad-du'a, fa insyaallah ad-du'a min kibari Fadilul Alama Syekh Mar'i Hasan Rashid hafizahullah ta'ala. صلوا على رسول الله. لماذا لا يصلون على رسول الله؟ صلوا على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا معصوما. اللهم لا تجعل معنا ولا منا شقيا ولا محروما ولا مطرودا يا أرحم الراحمين. اللهم أدم بركاتك وأنوارك ورحماتك على هذا المعهد وعلى القائمين عليه وعلى الدارسين فيه وعلى المدرسين فيه وعلى العاملين فيه خيرا ابتغاء وجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في حياتي وهمتي وقوتي ووقتي مديره الأستاذ الشيخ عرفان. اللهم وارحم مؤسسه الكياه الحاج برهان الدين مرزوقي يا أرحم الراحمين. اللهم أعطي إخواننا هؤلاء وأخواتنا من حضر معنا ومن غاب عنا، أعطهم خيرات الدنيا والآخرة مع كفاية همهما. اللهم أعطهم ما يطلبون وفوق ما يطلبون يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل منهم علماء عاملين هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين ولا مغيرين ولا مبدلين.
اللهم اجعلنا وإياهم سلما لأوليائك وحربا على أعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من عاداك وأبغضك. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تقطعنا عن العلم بقاطع، اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، اللهم لا تعقنا عن العلم بعائق. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين، اجعلنا وإخواننا وأخواتنا يا أرحم الراحمين تحت عناية ورعاية حبيبك الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك وأنت خير من سئل وأكرم من أعطى في هذه الساعة المباركة بين هؤلاء الطلاب والطالبات يا أرحم الراحمين، أن تجعلنا وإياهم مفاتيح للخير مغاليق للشر، أن تجري الخير على أيدينا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اجعل فاتحة هذه الزيارة وما يتحصل فيها من الخيرات والبركات والأنوار بتوفيقك ومحض عنايتك في صحيفة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ورد قلبه الشريف عنا. إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا بجاه النبي صلى الله عليه وسلم وبأسرار الفاتحة. نشكر فضيلة الدكتور مرعي حسن الرشيد وفضيلة الدكتور أنس الشرفاوي على هذه الزيارة الطيبة والكلمات الطيبة، ونتمنى لفضيلتكم تكون في زيارات لهذا المعهد سنويا إن شاء الله أو شهريا كما تحب هذا المعهد معكم، وفي أي وقت نحن نرحب بفضيلتكم على في هذا المعهد إن شاء الله تعالى. أنت أستغفرك وأتوب إليك.